Nga'ay ho faki fa'i salikaka mapolong, ci Ofing kako. Nga'ay ho faki fa'i salikaka mapolong, ci Dayan Akaw kako. O Cawi' ko niyaro' ako. Kami a ci Ofing singsi ko paratohay to sinfong anini. So'elin to saka sepat no mitiliday to niya safaw toki tahini 12 a tatokian, iraay kona Sano'Amisay hananay a sinpon nanay aka ka toka kipineng to tilifi. Sa'ayaway nanengneng no mita o niya 新闻快报。 Itini 苹果日报 iraay kora cecay a wawa. Kora wawa to haw i, o pakoyoc ko 'orip no mira itini kasienawan haw i, tano kamay hananay no mira a mifaca' ko riko', kasini'adaan ko 'orip nora wawa. Itini 自由时报 haw i, iraay to ko sowal. O tayni itini i tayrok a tayni a palafang haw i, o rikecen to ko tamdaw. Tahini aca a 5840 ko tatamdawan sanay. Itini sato i 更生日报 iraay ko sowal, o kanga'ayan to koninian. Itini i fanaw a felac haw i, o tayni to i tayrok a paliwal sanay. Dodo, nengneng no mita koniya 苹果日报, mato sowal i soni. Itini i 南投 to niya 埔里 hananay haw i, iraay kora cecay a wawa. Siwaay ho ko mihecaan no mira, awa ko ina no mira, awa ko wama no mira, tayniay i paisingan ko wama no mira toninian. Cimira sanay ko midipotay to 'orip no mira, cimira ko mitangtangay to kakaenen no mira, cimira ko mifaca'ay to riko' tonini. Anini haw sienaw ko romi'ad, tano kamay han no mira a mifaca' ko riko' no mira, madoka' to kora kamay no mira. Masa o niya ciyafo a kikingkay haw i, mafana' to niya demak, iraay to ko faloco' no mira, wa painien no mira to losi to niya si'ici ko niya wawa sanay. Wa hatiniay a demak haw i, ano cimacima to a tamdaw haw i, mararom ko faloco' a minengneng to hatiniay a wawa, nanay o hatiniay a wawa haw i, madipot no mita o 'alomanay a tamdaw toninian. Anini sato a mihecaan iraay to ko pikikak no mira, to sasamaanen a midipot ko hatiniay, awaay ko wama, awaay ko ina i loma' a midipot a kamangay haw i, nanay 'alomanay a tamdaw, kafana' kita, pasadaken no mita ko 爱心 no faloco' no mita a midipot to hatiniay a kamangay. Itini i 更生日报 haw i, ci Daya ko papaini. Hay, itini tora 大武 a 国小 hananay ira kora mimaliay a kamangay. Nika mimali cangra tayni i papotal, o pakoyoc cangra, awa ko paycinal sapicakay aca to mali nangra, ano tayra sato i tawanan kangodoan to ano awa ko koco nangra. Masowal sa kora tayrin itiniay. Kilimen aca nira ko kakitaan a mipafeli aca to kakaen tora hiya nara to sapicakay nara to koco nara maamaan nara, ira aca kora paini aca nira, 26 kora koco pafelian aca nira to nakamangay, tada maolah ko nakamangay. Ini sato tora 鹿野 山山庄, ira aca kora paini aca nira, han sa ko sowal nira. Hay ira to kora cira 林来疯 hananay, macakacakat ko pinanam no kamangay saan itini. So'elin to kamangay no mita haw i, itini niyaro' caay ka nga'ay ko 'orip. Itini a miaray kita to 'alomanay a tamdaw, iraay ko sapipadang no mira. Itini sato i 民众日报 haw i, inacila nalikoran no 921 hananay a faliyos, adihay a pitilidan haw i, tatiih to ko pitilid no kamangay toninian, tatiih to ko 'orip no kamangay. Nikawrira o niya 信义房仲 hananay a paliwalay to roma a kosi a kofa haw i, iraay to ko faloco' no mira a mipadang, a padahof to hatiniay a kamangay toninian, to hatiniay a mihecaan haw i, iraay to ko sapipadang no mira to manikanikaway a mitiliday, manikanikaway a kamangay no mita toninian. Ira sa ko sowal nangra haw i, nanay itini i 南投 to niya 信义 a niyaro' haw i, adihay a pitilidan, ano 国中 to, ano 国小 to haw i, ira to ko pipadang i cangraanan. Masa kita o mato'asay, o malowamaay, malowina haw i, kafana' kita tona demak, kafana' kita a misingsi. Hay, nengnengen ta kora 国立关山工商 hananay a 园艺班, ira malepon to kora pisanga' itira. Milingato to a tayra, ano mangalay kita tayra minengneng to codad, milingato to anini saan. Oya 关山工商 haw i, iraay kora 艺能班 hananay a mitiliday no wawa no mita, inacila patirengay to niya 图书室 toninian. Oya 关山工商 haw i, Oya 艺能班 namira o sa'ayaway a ira itini i pitidan toninian. Mansa o 史前馆 atoya pitidan haw i, malacecayay ko pipatireng nomira toniya 图书室 toninian. Inacila o 史前馆 haw i, painiay to tilid. Kasasiromaroma nona tilid haw i, tahiniay 40 ko kaadihay. O nanayan nomira nanay nga'ayanga'ay ko pitilid no kamangay. 我们希望他们的创作背后是有内涵的，所以趁他们有图书室成立的时候呢，捐赠了一些书。我们希望原住民园艺班的同学的创作，不只是有技术，而是要有文化、有故事、有内涵。 我们有接收到史前馆这个资讯，这个资源的话是非常难得的。我们可以透过这一项宣传，让社区里面，他也知道我们有这项资源，而且是国家级的奥园，把我们这个整个学校跟社区做一个结合，让他们也有这个时间空间来到这边来参观。 那事实上是一个相辅相成的作用。 Oya 艺能班 hananay, itini i pitilidan nomira adihay ko micokacokaan no kamangay toninian teli hananay itini i pitilidan. Manengneng ho no kamangay kora misanga' micokaan namira haw i, mahemehemek kora kamangay. 我会想找自己有关部落或是自己排湾族族群的文化这样，还有一些各族的文化。 就来这边找那个以前，就是以前没有，那个以前怎么讲，就是以前那个不知道的事情这样，然后就来这边找，或者是去关心其他原住民的那个生活这样。 Oya 关山工商 hananay a 艺能班 toninian haw i, o itiraay a mitilid mafanafana' a makero toninian, mafana' a misanga' micoka toninian itini i pisiay namira haw i, nga'aynga'ay ko tingso nangra. Ci Ofing ko painiay. O sapaini sa no 自由时报 haw i, pasowal sa ko 交通部 inacila toninian. No hatini haw i, adihay adihay kona itiniay tayrok a patayni a palafang toninian, masa o hatini a demak o rikecen to no hatini sanay. Nikawrira haw i, o 观光局 iraay to ko pikeysang mira. Hakowa ko tatamdaw haw i, o matatodongay hokini sanay. Nawhani, tada adihay to ko tayniay a palafang haw i, masasifod ko tamdaw, adihay haca kora kanafalah nomira toninian, masa o rikecen ko hatiniay a demak sanay. Masa o 观光局 haw i, iraay to ko piharateng nomira to sasamaanen ko demak toninian, o ira ko rarikec, pakayni to no paso, to niya 游览 paso, pakayni to niya loma' haw i, iraay ko nomira malacecay a mikeysang, matatodong ko tamdaw, aka kaadihay, ano adihay tato, ca to kaedeng ko kafoti'an, ca kaedeng to ko paso toninian haw i, caay kanga'ay ko hatiniay a pisalama no 'alomanay sanay. Itini i 更新日报 ci Daya ko paini. Hay, itini i Posong tora 池上 hananay a 农会, ira aca kora paini aca nira, palowad aca nira tora 池上 a felac anini, sapatayra nira itira i 大陆 itira 山东 anini aca milingato cangra. Anini sato itira i, ira aca kora paemin o polong no finawlan, adihay kora fangcalay a felac anini, 16600公斤 kora felac ini, felac. Patayraan to nira i 大陆 anini kora felac anini, tora sapacakay tira milingato to a pacakay patayra i 大陆 saan. Anini sato i Posong ya fangcafangcalay a felac. Emin to nira pasapacakay tayra i cowacowa kora felac itini. Safangcalay aca kona matiniay a demak. So'elin to, kahemekan koniya demak o no itini i fanaw a felac o tayra i tayrok a paliwal sanay toninian haw i, hapinangen no mita o salikaka. Itini sato i Posong haw i, iraay kora cecay a misasiyofayay to kakaenen toninian. Inacila iraay ko paka'araway pasowalay. Ora misasiyofay to kakaenen haw i, ira ko 'osaw no palafangay a kakaenen, na'engan no mira, solimbetan no mira. Ikor sato haw i, ira ko fa'elohay a lafang, tangtangen no mira a paini ko roma a lafang toninian, masa o 卫生局 no Posong haw i, iraay to ko pikinsa toniya demak toninian. Nikawrira tayra cangra a mikinsa, awaay ma'araw niyam ko hatiniay a demak sanay. Nikawrira ira ko sowal no 卫生局 haw i, ikor to, wararid sa kami tayni a mikinsa toniya misasiyofay a kakaenen sanay, nengnengen ta sawni samaanay koniya demak. Ya pasiyofay to kakaenen hananay haw i, ira ko pasowalay. Ya o saw no lafang cowa ka emin a dateng hananay haw i, liyaw ho cangra a mitangtang pakaen to roma a lafang. 菜色的话，就是大概就是菜脯，然后咸鱼、猪肉、鸡肉，这些会回收啦，对啊，能够拼盘的他会回收啦。 台东卫生局 tayra a mikinsat tora pasiwfayay, ora pasiwfayay pasowal sato, cowa ka han cangra a pakaen to o saw no lafang a dateng to roma a lafang. Nikawrira, milongoc cira to no matayalay nangra, songila'en a misiker ko o saw a dateng, nga panokay a pakaen to waco to diyong. 等于是半开放式的厨房，让客人都看得到，那回收出来客人没办法接受。这我们回收是都给我们员工下班带回家，我们再炒过吃啊。如果有的都给我，像我们家养四只狗，我们就给狗吃啊。 今天来稽查是没有看到任何一个那个回收的那个情形啊。 台东县卫生局 tayni a mikinsat latek ira ko sapakatalaw cangraanan. Nikawrira 台东县卫生局 pasowal sa, miliyaw ho cangra a tayni a mikinsat, ano malepet cangra to ira ko mahaenay a demak haw i, katiing to cangra a mipasiwfay, ci Fayan ko painiay. Hay, itini tora 中国时报, ira aca kora paini aca no 新北市 itira i Lingko, tora hay maleponay to a loma' itini. Ira sa kora pisinsi aca naira anini, malepon to kora pisinsi anini. Kora pisinsiay a tamdaw anini, 4000, ira ko sepat patek a tamdaw kora misinsiay anini. Ora pakaalaay mitosiyaman aca nira. Mitosiyaman aca nira anini, 11 aca ko maalaay to kora mitosiyaman tora loma' itini. Ira aca kora pisanga' aca nira roma to, ira aca kora pisanga' aca nira. Ano cila to kora pisanga' aca nira haw, dengan aca pacaliw han aca nira tora payci, tora loma' itira, caay ko sapacakay nira kora loma'. So'elin to hatiniay a loma' haw i, kafana' kita to sapaini no sifo toninian. Itini sa i 自由时报 haw i, ira to ko pihapiw to pakayniay i katayalan no mita. Nawhani no hatini haw i, misafa'eloh ko mihecaan haw i, 'alomanay a tamdaw misatapang to misafa'eloh ko pikilim namira to katayalan toninian. Nikawrira haratengen no mita salikaka. Mikilim kita to katayalan haw i, harateng, adihay ko kasakatatiihan a demak, caay kahera no mita ko katayalan nawhani, caay ka nga'ay ko kincay no aniniay a 'orip no mita toninian. To sasamaanen no mita a mikilim ko katayalan no mita, ira ko sowal no hakasi toninian. Mikilim kita to katayalan haw i, sa'ayaway, mahera ira ko katayalan nga'ay to. Aka mikilim toya kawkawangay ko lifon haratek ano hatira haw i, caay ka nga'ay ko pikilim, caay ka nga'ay, caay kahera ko katayalan no miso. So'elin to, no hatini haw misafa'eloh to ko mihecaan, 'alomanay a tamdaw haw i, misaharateng to. Itini kako to niya cecay mihecaan haw i, caay ka nga'ay ko lifon no Lakofo ako sa, mifalic kako to katayalan sanay ko aniniay a tamdaw. Hay, maanen hala, ano maan kakafana'an iso, falicen kora, ano adihay kafana'an iso, falicen kora katayalan iso, mamaan fangcal to, ano cowa ko adihayay ko payso, tira ta matayal, matira ko tamdaw anini caay. Hay, so'elin to, itini pi'arawan sa ora kafana'an no miso, a mafana'ay iso parakat i, mala'onciyang. Hay. Ano maanan kora kafana'an iso, itira kiso a mikilim to katayalan no miso ko tadanga'ayay. Hay. O maan pa'onting, ano misafel aca, tangtang to dateng, ano mikangkangay aca, nga'ay to maan kora kafana'an iso, min kora o tatayalan cacayay. Hay. So'elin to ano sa'ayaway haw i, a mamifalic iso to katayalan, aka o sawaden kiya katayalan to no miso, mahera to miso fa'elohay a katayalan nga sawaden no miso, hatira haw i, o matatodongay, o roma sato haw i, oya katayalan no miso haw i, haratengen no miso, onian haw i, o tatodongay to kaolahan no mako ho kini, sa kiso haw i, tadanga'ay. Ira ko katayalan haw i, hadidi han. Nawhani, no hatini haw i, 很不容易 mikilim kita to katayalan. Hay, roma ko harateng, kalalo kita a minanam to masamaamaanay a demak, ano mimaanay sanga'ay to riko', miasikay, misanga'ay to loma', min ha minanam ta, caay ka cango'ot kita to tayal sa kora mako. O sifo, ta o sifo haw i, ira ko sapaini to 质询 hananay kiya saw. Tayra kita minanam, tadanga'ay mato sowal ni Dayay sawni. Tayra kita minanam ira to kora kafana'an no mita. Mikilim to kita to fa'elohay a katayran haw i, rahoday to sanay ko mako. Hay. O roma, hay, o roma sato tadanga'ay ano, ca to kaheraan miso ko nga'ay a katayran. Tayra i niyaro' matayra tatiihay saw. Fangcal to, mi'anip. Hay, misa'omah. Misa'omah. Ano i loma' to patireng tora 工作坊 hananay, adihay to hatini a kamangay, adihay to ko hatini a piharateng. Hay, hay, fangcal to matira. So'elin to masa. Ano tayra kita i niyaro' a matayal haw i, sakacecay, mipadang to kita to i niyaro'ay a salikaka. Hay. Mipadang to niyaro', o sakacakat no kincay no itiniay i niyaro'. Nengnengen ta a sawni koniya 部落讯息报。 Adihay ko awaay a matayal anini. Nika anini sato ira aca kora pipatodong aca nora sifo itini tora pinanaman hananay. O kakomaenan, ano o maamaan a tayalan, manga'ay ta tayra mitanam, minanam. Nanay kita o salikaka, haratengen sa ko niyam pinengneng aca kita to 网路, ta adihay ko katayalan ita. 新北市政府职业训练中心为协助原住民失业者顺利进入职场工作，102年度已规划小资创业台湾特色小吃班。课程内容为制作台湾特色小吃，如肉圆、米糕、天妇罗等。原住民失业者报名本班，不仅能够免费上课，还可以优先入训。 预计的上课时间在102年3月4日至4月9日，上课地点在本中心三重训练场，地址为新北市三重区光复路二段126巷30号。本中心希望能够透过此班别，让原住民同侪都可以相互鼓励，加速学习动力及成效。未来原住民学员亦可以将台湾特色小吃融合原住民特色，进而创新原住民特色餐点。此外，结训之后，我们也会请就业服务中心协助推介就业或辅导创业。想要报名的原住民失业者，请尽速电洽02-8969-2150，转分机2122到2126报名。 部落恶人组。部落恶人组这次来到赛德克族部落，寻找一位非常有爱心的妈妈，并且参与田地整理的工作。主人们相约在教会一同整理资源回收，接着拜访张妈妈，让我们更加了解赛德克族的历史文化。来到番茄园，看见两位青年如何打造出这座温室的呢？每周四晚上9点到10点，部落恶人组与你来分享。 网路世代要小心，纠纷陷阱等着你。 网路它也是一个公开的社群网站。 它是，请你把网路当作现实生活看。 我买过一双篮球鞋，它线都是掉，它没有鞋底，它也没有鞋舌。 就是爱哭啦，胸大无脑，到处骂，已经指名道姓喽。 留言板上留言说，艳丽，台大电影毕业有什么了不起？你还不是常造口业？这就是公然侮辱罪。 青春法学院每周准时开课。 你看过《冲锋车队》吗？你看的是英语版还是国语版呢？ 那你知道《冲锋车队》即将推出排湾语、阿美语及布农语吗？快来报名参加《冲锋车队》原住民青年配音选拔！ 酷毙了啦！ 有什么事情能比用自己的母语来诠释《冲锋车队》来得更酷了呢？报名请洽加拿大青少年反毒反暴力协会，07-338-4877，07-338-4877。 想再次重温卫冕者获胜时激动落泪的荣耀时刻吗？想经历节目中高手过招、紧张万分的精彩对决吗？部落新舞台特别企划制作9集精选集，有感动的、难过的、逗趣的、欢笑的精彩画面一一重现， 敬请锁定每周日晚间7点半到9点半的部落新舞台精选特辑。Patatikor haca kita a minengneng to niya sano'Amisay a sinpon, sa'ayaway nanengneng no mita ko niya 新闻快报。 Itini i 台湾日报, iraay to a matilid to pakayniay midipot to mato'asay, midipot to kamangay hananay a rikec toninian haw i, kiya anini a mihecaan adihay to ko mamafalic. Itini sato i 联合报, mafana' kita i loma' no mita haw i adihay a losid, o katalawan. Mansa itini paliwal kita to losid, ma'aca kita to losid haw i hapinangen o maan ko kapina'onan no mita. Itini sato i 中国时报 haw i, maraod to ko pipafilongan, mansa ano kasoling to, ano 高铁 to, ano hikoki to haw i, kiancila satapang, nga'ay to mi'aca to kipo. Dodo nengneng no mita ko niya 台湾日报, 金管会 haw i, iraay to ko namira a pikingkiw piharateng to pakayniay toya midipotay to pakoyoc hananay a rikec haw i, adihay to ko mamafalic a tadodoan toninian, mangalefay midipot to niya mato'asay to niya kamangay no mita hananay a rikec haw i, wa falicen to sanay nikawrira, adihay a focingkay haw i, caay ka mihay to niya demak toninian, nawhani, o niya demak toninian haw i, caay ka tatodong itini i 'orip no niyam o fafahiyan sanay, nawhani, kami o fafahiyan haw i, nga'ayay tayni tayra potal tayra i kofa a matayal, caay ko itini aca i loma' ko 'orip no niyam, caay ka itini aca i loma' ko pisademak no niyam to ka'orip no niyam sanay, nga'ayay kami tayra potal sanay ko namira a sowal. Pakayni tora 原住民 hananay, ora ko milikafay itini tora 网路 hananay, ira to anini to romi'ami'ad. Nika 'aloman aca ko milawlaay to 网路 hananay, maketer aca ko salikaka itini. Nanay kita aka to pilikaf kita to salikaka to tiniay. Itini sato tora 'olic aca no mita ira awa ko matiniay a mapatodong itira tora 'olic saan. Anini sato saliyawliyaw sa ko no matiniay a demak, caay to katatodong a mahaen ko salikaka itini i papotal sa ko mako. Mafana' kita itini i Taywan haw i, adihay ko kasasiroma no serangawan no mita, nanay masasingodo masasiolah kita. Nikawrira itini i 电脑 inacila haw i, iraay ko misamsamay to kitanan o finacadan toninian, sowal sa, kapiliyas kamo to Taywan sanay, o hatiniay haw i caay ka ngodo to salikaka ita. 应该不用就是种族歧视啦，对啊，因为现在大家都有上班啊，工作，就大家互相啊，我觉得就是这太夸张了，他这样还蛮气的啦。 现在都生活上品质也都已经提高了，对不对？那过去的事呢，当然过去了，对不对？我们在都市里怎么可能会一直像过去的生活，对不对？ 我们的小孩子现在你问看看，还不是也很努力的在社会上那个，对不对？不是老是说啊，我们原住民怎样。 Pasowal saka itini i 东华大学 a singsi haw i, o hatiniay demak harateng caay kafana' to serangawan no mita toninian. O roma sato haw i, pakayniay to niya finacadan hananay a rikec, ira ko misamsamay haw i, awaay ho ko tadodoan a rikec. 宪法有讲说要尊重多元啊，那课本里面有一点点成分啊，但这种价值观的东西都还没有。 那我知道西方国家里面至少会有一个反歧视的部分，当然我知道反歧视的部分只能说表面上这样的约束你，你心里能不能改变，还可能要透过教育， 但是至少有个反歧视法，他是不敢为所欲为啊。 Adihay a masamaamaanay a serangawan itini i 'orip no mita. Nanay kita a makacacay haw i, masasiolah, masasifana', masasiwidang kita toninian, ta caay to ka ira ko hatiniay a demak. Ci Ofing ko painiay. So'elin o salikaka, miliyaw haca kako a pasowal, nanay kita sasiroma ko finacadan no mita haw i, masasiolaolah kita mamaanay. Itini 联合报, mafana' kita oya 窗帘 hananay a saso'ot. To hatiniay ano i cowa to ma'araway to no mita iti simpong adihay a kamangay haw i, maso'ot no, niya saso'ot no 窗帘 ko kamangay a mapatay toninian. Mansa, itini i 消保处 haw i, iraay to ko namira a piharateng to sasamaanen ko niya demak nga, awa to ko hatiniay a mapatayay a kamangay ira to ko sowal mira. Itini to niya losid no mita, to niya 窗帘 a pariwar kita haw i, hapinangen no mita kora tilid mira to sasamaanen a mina'on ko kamangay no mita to niya demak toninian iraay to a matilid toninian sanay. Mansa itini iraay to ko sowal tonini, nanay o pakayniay a demak haw i, kafana' kita o malowamaay, malowinaay, itini i loma' ko kamangay a misalama, pasowalen, pasifana'en ko kamangay no mita, ta caay to ka ira ko hatiniay a demak. Hay, nengnengen ta kona 苹果日报, itini ira kora ci 陈姓 hananay itira i 台中 haw. Ira aca kora pinengneng nira o cikawasay kako san, 30 a mihecaan kora pinengneng nira to adadaay a tamdaw. Itini aca i Tayco, minengneng cira to adadaay itini, san itira i pipaypayan aca kora pinengneng aca ningra. Oni aca oya sapipaypay aca nira ko sapakaen aca nira a sapaiyo to lafang. Kasini'adaan kona tamdaw itini. 'Aloman to ko minengnengan nira anini. Nai to, nika adihay aca ko pafeliay cangraanan to payci. Anini sato, maketer to ko tayrin i cangraanan. Saan, o cikawasay kami, saan, nika anini sato, kakitaan to kora tamdaw anini. Nengneng han ko fas nara, oya ka matakatakasay to. Anini saan caay ko ising cangra, no maan a mahaen to matiniay, mararaw mahaen a matayal to matiniay saan. So'elin to matosowan ni Daya iso ni. Caay ko ising cangra, ano nga'ay minengneng to adadaay, nga'ay ko adada ho kini. Matira kira, o faloco' no tamdaw koni kiya, ano tayra panengneng ho, matiya to itiya ho, misayray ho, manga'ay kora adada nira, nika mararaw nira, pakaenen nira tora sapipaypay nira kira, tora mitodohan to nira, pakaenen nira, matak mapacamo nira to sapaiyo kiya i laloma' sa ko mako. Mansa kita o salikaka hapinangen ta, mangarefay o mato'asay, caay to kafana' miharateng ko mato'asay, ano maliteng sato kiso, caay ka tahira ko kafana' no miso, adihay ko misasakaniw to pakayniay to niya pitooran no mita, misakaniw caay matosowal iso ni itini Simpong, misakaniw to, caay ko ising haw i, paisingen nira ko adadaay, o sakatatiih no adada sanay ko mako a pinengneng. Ano mako a harateng ari, ira aca ko paini aca no mato'asay itiya ho to rengorengos, maadahay to, ano adada ko koror, adada ko tosor maamaan, matiya to ano mapiyas ho, o hiya ko sapakaen a ina ako, ya papah no kiyafes. Kiyafes han namo haw. Papah nira ya manga, o rikimi hay, kaen han cira komaen hay, maadah koraan, o niyang matatodongay sa kora mako. Hay, o no mato'asay no mita koniyan a fana' toninian. Nikawrira o mako a piharateng haw i, aka miharateng to, aka minengneng to romaroma ano pitooran to. Tadanga'ay ira ko adada, kalikin tayra i paisingan caka nga'ay saw. Hay, fangcal matira. Adada kira, paisingen kira. Ano caay ka adada, sanga'en ko to tireng to, ka adihay to ka komaen to dateng, aka pakilo komaen to, aka to kafecol, fangcal to ko tatirengan ita, ano 七分饱, fangcal ko tireng ita, sa ko ising kiyami. So'elin to mansa, o pitooran hananay haw i, o no 'adingo koninian, 心灵的寄托 han no Kowaping koninian, caay ko ising, caay ko painiay to cemer ko hatiniay, aka masakaniw kita o salikaka, nawhani, o hatiniay haw i kaen han ta, o 'afo koranan, o sa i mitodong to 'afo, kaen pakaenen ko tamdaw, o sakapiyapiyas no tamdaw no salikaka no mita koninian. No hatini haw i, iraay to ko, ora kikinkay no niya 成大 hananay 城乡 hananay haw i, inacila, iraay to ko hapinang no mita to pitilidan no mita, mansa itini to niya 长荣百合国小 haw i, malacecay ko faloco' no mira, painien nira ko itiraay a kamangay, to samaanay ko misa'omahay, pasifana'an ko kamangay a misa'omah, a mi'ani'anip, a mipanapanay to hatiniay. Nanay, o kamangay no mita haw i, caay ko tatawalen kiya no to'as ho, samaanay ko 'orip no to'as no mita nga mafana' ko kamangay to ikor, mafana' ko kamangay a miharateng, o hatiniay ko serangawan no mato'asay. Miala to po'ot, misanga' to talakal sapi'adop toninian, o roma sato haw i, mitatoy to pitaw a paloma to Konga toninian, oninian haw i itiniay 长荣百合国小 a kamangay, misa'omah camira, a mafana' camira to hatiniay ko pinangan no liteng. 就是说在摆的时候要甩一下，让那个茅草可以顺，很顺啊，不然如果这样歪掉的话，那个容易那个雨就会积在一起，就会漏雨。 要把那个圈圈打开，让那个动物逃进去，然后如果它动了，它就会跳起来，就会把它抓住。 Oya itini 台大城乡基金会 haw i, atoya itini to niya pitilidan, pohayan nira ko nai itiniay i niyaro' a mato'asay no mita tayni i pitilidan, a pasifana' to kamangay a misanga' to taro'an, a misa'omah toninian. Tayra ko kamangay a minanam haw i, mahemek o hatiniay ko liteng a 'orip. 其实我们也都很高兴、很乐意的来参与这个课程，因为我们一直希望有一天一所学校会去教有这样部落的一些课程，因为这些老人家的一些智慧哦，是我们书本里面没有。 这个课程会特别加码，是因为台大城乡基金会它有比较充分的经费来赞助，所以不管是在整个教材的提供，或者是师资的聘请方面，都会比我们平常在进行的部落学历课程再更有更多的资源进来。 Itini to niya fa'elohay a pitilid haw i, awaay to ko niya payci sanay ko niya kikingkay, awaay to ko pakingkingay no hatini. Nikawrira o niya kikingkay pasowal sa haw i, misa'icel kami, misa'imer kami a miala to payci no painiay tamiyanan. Nanay o hatiniay a pinanam no kamangay haw i, cowaay ko kaketonen no niyam sanay. Ci Ofing ko painiay. Pakayni tona lengac hananay itiya ho, tadamaolah ko salikaka o mato'asay ta, tadamafana' aca mi'opir to niyan o lengac hananay. Nika kahiratengan ako itiya ho, malosapaiyo aca no mato'asay, pakaen san to wawa tora lengac ira panokay. Itiya ho, caay kafangcal ho ko ising itiya. Awa ko sapaiyo, awa ko sakatayal aca no ising. Ta, minokay sato ko ina, ala nira ko lengac a pakaen to wawa, sakifasal sa kora mato'asay itiya ho. O 'Amis hananay a O lengac hananay haw i, itini i 'orip no misa'amisay o tadamaanay sapisanga' to masamaamaanay a losid. Sa'ayaw tarapotal taralotok a milengac. Miala tora lengac haw i maherek, pacidalen, pa'icangen toninian. Matatodong ko 'icang no mira haw i, nga'anga'ay to a mitolik, misanga' to masamaamaanay a losid. Milengacay kako ano hatini. Tatapangan no lengac hananay i, o hatiniay ko tatapangan no lengac. O sapisanga' to tisaki. Maherek a miala tona lengac i, hatini ano hani. Podac kona tatapangan nira. Hamanay kona tatapangan nira. Nga o makapahay to koninian. Malaheci ni hatini ni podac i, tayni ni itini a misa'opo. Maherek a misa'opo i, pawalien to koninian. Ma'icang to koninian i, makodi' koninian i, podacen, sahimoloen to. Sahimolo, maherek sahimolo i, iyaen to pawalien, maherek a nipawali i, ma'icang to i, satapangen to a niwikwik. 'Aloman a tamdaw maharateng no mira ko lengac haw i, sapitafo aca to pakecang toninian. Nikawrira o misa'amis haw i, mafana' misanga' to no lengac hananay, mitoliken nira ko lengac toninian, misanga' to kapang to satafo toninian. 'Aloman a tamdaw pasowal sa onian haw i, o 'elofin no mita koninian sanay. Ma'araw no mita itini i niyaro' oniya ci Kiyoko a singsi, itini camira a misanga' a mitolik toniya lengac. O maan ko sakafana' ako a misanga' tona tisaki hananay i, o wina ako ci Apisi ko pasifana'ay. O maan ho i, mafana'ay ci wina ako ci Apisi. O kafana'an nira maemin, mafana'ay kako misanga'. Mafana'ay kako misanga' to fakar. Mafana'ay kako misanga' to 'arofong. Mafana'ay kako misanga' to koni. Mafana'ay kako to maamaan to demak to no malitengay ho. O lengac itiya ho i, awaay ko tisaki. O lengac ko tisaki no malitengay itiya ho. Pasifana' ko ina ako i, hatinihen ko pisanga' saka hatinien. Ona lengac hatini i, o ma'icangay to koninian i, ciritan ko fati'ian nira. Ano caka ciriten ko fati'ian nira i, caka nga'ay a sanga'en, mapiteday ko fati'ian nira. Hatiraay kora demak ira a micirit to fati'ian nira. Maherek micirit toninian i, satapangen to a nipatireng, a miwikwik a misanga' to tisaki, satapangen ako ano hatini a misanga'. Misanga' to hatiniay i, awaay ko kasimpayan a misanga' to hatiniay, kantangay sanga'en. Mana kantangay han i, o roma tamdaw i, aya, mocekasini a demaken sanay ko roma a tamdaw, awaay ko mocekasi midemak to hatiniay, sahetoay o kantangay. Tapangan nira hatini, pa'ayawen a mihatini. Ano hakowaen ako ko kakahadira sa i, niya sa harateng. Ano limaen ako, ano mo^tepen ako ko pa'ayaw, ano sa i, ano mimingen ako, pa'edengen ako ko misanga'an ako, ano sa kora harateng i, o niya sa harateng koranan a nipa'ayaw misanga' tona tisaki hananay. Misanga' tona tisaki i, ano itini i 'akawangay hadengang a maro' i, caay ka nga'ay, caay ka kapah ko niwikwikan nira. O poneray hadengang a matatodongay, pacacaden ko kakahadira nga matatodongay. Ano miwikwik sato i, nga caka satatihi. Ano caay han ka pacaden ko pa'ayaw i, masatatihiay. O roma a tamdaw i, mafana'ay kako sa i. Roma i, cipangkiw to cecay. O roma i, cango'ot to cecay. Nipaciko to kako sa i, mangangiwit to. Samamaanay hakiya, has, mafana'ay kako hadi sa i. Arahan i, osi han kora mipa'ayawan nira i, cango'otay to cecay, saka mangiwit ira. Hatiraay ko sa'osi nona tisaki hananay. Pacaden nga mo^tep, 二四六八十，二四六八十。Mo^tep ko tatihi, mo^tepen ko tatihi nga macaday ko ta'angay no tisaki. Awaay ko kafokilan, sahetoay o kantangay kona demak ano hatini a miwikwik tona tisaki hananay. O todongay no kapang no malitengay tiya ho. Hatiyatiya i, awaay ko picokangan no malitengay itiya ho. Pa'acaan ko hatiniay a tisaki. Malaheci i, hatiniay to i ini ko tisaki. Awa ko sapi'aca to saso'ot i, o nalengac ko saso'ot ira hatini hananay to misanga'. Talomah to i, koyod han kona tisaki, misahatini. Ano mang paroon, ano o 'icep, ano o riko', nga'ayay to. Aniniay tamdaw haw i, sahetoay tano kalasan nira mitafo to manamanan toninian, mikaditay to parapara no mita toninian. No hatini sato haw i, pakayni no mita i rengac a misanga' to satafo to losid toninian. Ikor to falahen no mita haw i, caay ka midoka' to pala no mita toninian. O midipotay to pala no mita ko hatiniay a demak. Mansa itini toniya rengac hananay a misanga'an no mita a losid haw i, o tadanga'ayay itini i saka'orip no mita. Ci Ofing ato ci Tawsiw ko painiay. Hatiniay ko misa'amisay hananay a 'orip toninian, mafana'ay misanga' mitolik miwikwik hananay no sawali toninian, pahanhan ho kita. Aka tawal soni a patatikor. O no lisin a kahofocan koninian, ko mimiwan no mira haw i, mikihatiyaay to wina ko wama no mira a misataypak. Oya ci Nina ato ci Panay haw i, malacecayay ko tayal nangra, malacecayay ko pitilid nangra, matiya o malikakaay cangra. Cangra haw i, itiniay i tokay a masasifana' cangra. Nawhani, o teroc no misa'amisay cangra. 我们的主基督，愿主与你们同在。 与你的心灵同在。 Tahira ho i pahanhanan cangra haw i, ciriko' to cangra to yano misa'amisay a riko' haw i, malacecay ko pisalama nangra. Matakitikiting cangra a milalakat a mahemek. O kasasiolah nangra matiya o nga'ayay a tengilen a radiw. O tadawidang no mako haw i kiso. 不是行家不出手，五星主厨同联手。 营养午餐真正棒， 好吃美味有够赞。 一天五蔬果，健康带着走，根茎叶菜海鲜肉品样样有。 超级好吃，超级棒！ 校园加减乘除，带你品尝最好吃的营养午餐。校园加减乘除， 好食盖健康。 Patatikor haca kita a minengneng mitengil to niya sano'Amisay a sinpon. Sa'ayaway nanengneng no mita ko niya 中国时报. Mangata to ko pipafilongan no hatini, mansa ano o kawti to, ano o kasoling to, ano o hikoki to haw i, satapangay to, kiancila satapang a mi'aca to kipo, adihay ko niya micapanay hanan a kasoling a hikoki to ninian. Mangalofay tayni i loma' a finaca a niyaro' haw i, adihay haca ko hikoki to ninian. Mansa kafana' kita o salikaka, ano ira ko kafokilan miso haw i nanay, licayen ko talicayen itiya a mafana' kiso i, hacowa a mi'aca nga o matatodongay ko sapinokay no miso sanay to ninian. Itini sato i Tayte haw i mahecad to, adihay to ko 加班车 to ninian, itira haw i kafana' kita nga mipali'ayaw a mi'aca haw i tahira to ya romi'ad nga ira ko kipo no miso. Mangalofay o itini i Posong, itini i Kalingko a salikaka haw i, kalikien to tayra a mi'aca to paya iso. Itini i 联合报 haw i, cidaya ko papaini. Hay. Itini 'aloman aca kora malalisanay a wawa anini. Ma'ota, mapiyas, onian kasida'etan aca no mato'asay anini. No inanara, aka to pakaen kita tora 饮料 hananay. Anini sato haw, ano komaen kita tora 饮料 kini aka to pakaen, o nanom sa pakaen, pasowal sa ko isim. Pacakay tora 饮料 anini, micedem tato, adihay ko cilah nira. Hanaw ano komaen kita aka pakakaenen ko wawa, matongal adadaay ko fitoka nangra. Anini sato ora adada to nian haw, midenga kona adada itini saan. Pina'on kita a madenga aca ko 'alomanay a tamdaw. Ira kora pasowal aca nora 台北荣总 anini. Ira aca kora pafeli aca nira to enem a noli' kora a tatamdawan, caay pa'aca to nian a micocok to kamangay to macahiway saan. So'elin to kita o malowamaay, malowinaay, haratengen no mita ko kamangay a ciadada to hatini adada a lalisan haw i, kalikien tayra i pipaisingan a paising. To mihecahecaan to niya 10 a tatokian tayra i, roma a mihecaan to niya sakatolo a folad haw i, o pihicayan no itiniay i niyaro' a salikaka no mita. O niya romi'ad toninian haw i, adihay ko salikaka tarariyalay a mihicay, nikawrira ma'araw to no mita, matengiltengil to no mita, itini i pihicay no mira haw i, adihay ko maaraay no tapelik, ma'aroray no tapelik, adihay ko mapatayay, a sawni hapinangen no mita o salikaka. Tona hicay a 'aca hanay, macakat a macakat to. Saca, 'aloman 'aloman to ko mihicayay a tamdaw hatini. O riyar no Kalingko, o dadaya to romi'ami'ad, malikat. 昨天的价钱是158，158。 它每天价钱都不一样哦， 不一样。 不一样哦。 要数量多的话，钱就会降，数量少，钱就会升这样。 为了赚钱。 为了赚钱哈。 哎呀，这些工作，今天不景气，工作又少。 不好找。 所以说大家来这边， 所以没办法。 哎呀。 我就是没有工作做啊，就是赚点外快这样。 Cowa ka talaw to dadaya no kasi'enawan, itini i riyar sa'imel sa mihicay mangalay a pacakat to 'orip. Itini i riyar no Kalingko, ira ko cecay mihicay a fa'inayan, mapa'alol no tapelik, tayra i riyar a mapatay. Ya singsi pasifana' to 'alomanay samaanen a mica'edong to 青蛙衣 sa. 青蛙装呢，其实它非常好的一个优点就是说它防水，然后有保暖效果。穿着的时候把它穿进去，简单的打一个单活结就好，因为它是橡皮材质，它越拉越紧，它绝对不会掉。 哦，左右两边都一样，在落海的一瞬间，水灌进去的一瞬间，直接拉开，拉开了这个所谓的活结，拉开之后，直接一拉，它就掉了。 Ya mafana'ay a singsi, mipadoco to 'alomanay, o sanga'ayay a mica'edong to dihkoay a riko', nga patadip to 救生衣, saca mapaliyas ko tatiingay a demak. Ci Fayang ko painiay. Mahapinang no mita ko salikaka, pasaka'iwilan to ko 'orip no salikaka no mita, awa ko katayalan, tayra i niyaro' mihicay sa haw i, caay kanga'ay ko, caay kapina'on haw i, ma'arol no tapelik, mapatay sanay toninian. Kiso a daya itiniay i, sawali ko 'orip no miso haw i, mafana' kiso alatek to no mihicayay hananay a demak. Hay. Ora tamdaw itini ho, mahaen to, matengil to ko no mahaenay a demak, ano tira i riyar haw a pina'on, ano mamihicay kita, nengnengen ho ko tapelik, masamaan ko rakat no tapelik, tira kora pina'on iso, ano itini adihay pi'ada'adacan, aka katayra kita matorira sato makonkon, kasini'adaan to ko fafahi aca, o laloma'an aca, o wawa aca mapolong, sa kora mako. So'elin to ano itini i riyar haw i kafana' kita, o samaanay kora riyar, ora 海象 hananay. Ano mafana' kiso haw i, ano nga'ayay kora riyar tonini, nga'ay ko pifoting iso, ano tangongolay haw i, o sakapatay no tamdaw no mihicayay. Hay, ano mihicay kita haw a, so'elingan ko tatirengan ita, ira kora pasowal nira i honi kiyami, ano cikarahay kita, so'elingan aca ko cikarahay, o koco no mita, o pina'ona aca to niyan, ano maamaan to kora materakay iso haw, mahedahedal to kora karahay iso, miyaraparapat kiso, caay to pinengneng iso to 'a'ayaw. Ano mihicay kita nengnengen ko 'a'ayaw, pasowal ko mato'asay itiya haw, nengnengen ko riyar, masamaan ko rarakan tira, haenen kora pipatada, pakido han ta mihicay, saka konkonkon to, ma'alo'alol to no mita. Kora mako. Mansa kita o salikaka itini kasi'enawan a mihicay haw i, tadanga'ay aka komaen to epah. Komaen to epah haw i, o sakaficekoceko to ano mihicay kiso toninian. Tadanga'ay haw i, minengneng to 气象, to sapaini no tilifi samaanay ko romi'ad, nga'ayay mihicay hokini sanay. Sawni haw i, ira haca ko sapaini no niyam to pakayniay to no romi'ad. Kita o finacadan haw i mafanafana' a romadiw, ano mafana' kita a romadiw sa kita nawhani, komimingan no mita haw i, itiniay kita i kiwkay a romadiw to sanpika toninian, to sikatay toninian, masa mafanafana' kita a romadiw toninian, nga'ay a tengilen. Nikawrira o no kiwkay hananay a paradiway haw i, cowaay ko misa'aliay to payci, sahetoay o pacakatay to sapiaray to to ya caay ka'araw a kawas no mita. Sawni haw i, onian ko tatengilen no mita, o saikoray to koninian. Hatini aca ko sapaini niyam a sinpon, ci Ofing kako. Ci Taya kako. Rayom. Rayom. Masamaan ko tireng iso? I Sinfaki, halafin to ko adada ako, 31 ko faha ako. Masamaanay, masamaanay hakiya? Aka karawraw, nengnengen ho no mako kiso. Kangkofo aw, padangen ho. Hay. Lahok. O midengaay ko haykikak a adada iso. Aka to katalaw, dodoen ko sowal hato kakomaen to sapayo. O mamaadah to, o midengaay konini saka, o kakinsaen ko mingataay i Cilahokan. O mingataay to cihaykikakay, caloway a madenga, saka o mamikinsa cingra. Yo mafaha haw i, hakelong saan ko fayking a masadak nai ngapa ngoso' to mafer i falifalian. Matama ha ising? Hay aca, nga'ayen ko pinangan, pooten ko ngapa ngoso' to faha, ano rarid saan ko faha, carohen a tayra paising. Yo mahedop ko fayking a fali, mipawawa i fala, midenga saka, kainga'ayay ko kacifalian hato malikatay, ta malowan ko adada. Wawa, mafana' to kamo? O matalaway to cidal ko fayking kiya? Hay, o maolahay to to'emanay a ma'orip ko fayking. O laloma' no fala' no tamdaw, o kaolahan no fayking a ma'orip. Saka i fala' a ma'orip ko fayking. Kapotaw, ona fala' no tamdaw, matatodong ko alafaf, o loma' to no mita koni. Ano malacafay i ma'edefay a loma', mata'elif ko 8 a toki haw i. Ano mata'elif ko 40 ano toki, kahalafin o mamadenga cingra. Haciw! Wa, katalawan. Ising, ising. Naw iro i matini a kafana'an ko kaciadada ni Lahok? Awaay ko pinang no kacihaykikak to 'aya'ayaw. O mamadenga kita haw? Masamaan i matini, maan han to no mita? Panayaw, aka to karawraw, caay ko mamadenga ko mitefingay a tamdaw. Ano Tanektek ko tireng iso, caay ko mamafilo no fayking kiso. Ano tadangca kiso, caloway a micomod ko adada. Saka mapolong kita a miciwsa ta nga'ay ko 'orip. Wawa a mapolong, mafana' kamo haw? Mipadang ko sifo to marariday a mikapot to adadaay a mikinsa to tireng. I, maan han ita? Pasifana'en ni faki kamo. Papanan saw. Ano ira ko sapatiri' a tilid to sapipaisingaw, nga'ay a caay pa'aca ko paisingay. Matama a ising haw ko misowalan ako? Wa, mato mafana'ay to kiso. Kangodoan sa. Singsi a faki, o maan koya tos hananay? O mipadangay to 'alomanay to ciadadaay konini. Ira ho ko romaroma a pinangan o. Ocoren no sifo ko citodongay a patayra to sapaiyo i loma', hato mipa'ayaw a komaen to sapaiyo. O nga'ayay to sapiadah to hakika konini. Wa, saka ira ko mamipadang hato pasi'ayaw to hakika a adada ako. Wata, tada nga'ay aca. Mangalay kako a maadah, ikor haw i, o mamipadang kako to adadaay. Malecad oya mipadangay ko pipadang ako. Nga'ayay a wawa kiso. Mafana' to kamo?